Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. Hindi ko makita yung mukha ko, Brad. To God be the glory. Amen. Maimbag nga rabii kabsat nga Armando. Naimbag nga rabi imot kabsat nga Jonathan. Kan kada kayo amin kakabsat nga adda dita Facebook Live tat nga biyang rabii. Maimbag rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin itang Webes ti rabii dito Ilocano nga aramin niya ako. Itintay pa nagtultuloy kabsat nga Armando ket dawatan tayo pa iti tulong kan panang tarabay ni Apo tat nga biyang ti rabii. Sikan iti mangidang ulo iti pa nagkararag kabsat nga Armando. Kalarag tayo karo dayo nga kabsat. Apo may amo nakabali namin Apo. Salamat kadayti nga rabi. Kadayti nga panagigimong. Salamat daan kami manintuyan sira ragsak nga puso nga agsirbiking ka nga po iti online. Salamat Apo. Dayti nga programa ti tangatang nga masusar iti trabaho ti Ebanghelyo ti Pilipinas kaniti San Palubungan na Apo. At nga rabi kadawdawatan mi iti tarabay mo ti Espiritu Santo. Nga iso ti mangiturong kan mangita ti amin nga kasapulan diti nga programa kan tumulong kada kami kan dagiti kakabsat mi nga daan diti programa kan dagiti kakabsat kan dagiti kagayem kan dagiti tao nga madanom na diti nga programa tat ngarabi ket mabless daw kamapo kan may kang kami kumatikarit nga agserbiking ka kan dagiti pay mga di nakaammo iti pudno iti panakaisalakan ket sikat ti mangtignay dagiti puspuso da tapno umawat namot king ka nga personal da nga manubot. Salamat king ka Apo. Kan amin nga panagdaydayaw, kan panagsirbi ket idatdaton mi kan idawdawat mi dagiti nga papakaasi mi amin dagiti nga dinawat mi Apo iti napataganagan ni Jesus nga Apo mi. Amen. Amen. Iti hintay pa nagtultuloy kabsat nga Armando kan kada kayo amin kakabsat nga adda dita Facebook Live ket dawdawatan mi kan palpalagipan da kayo nga tultuloy tayo kung mga suportaran daytoy aramin ni Apo. Magaling tayo nga ad-react, comment, kan kamay meta na ket agi share kakabsat. Tapno dadupay nga kararwa, gagayem tayo kanayayatan tayo. Iti makangeg iti agpaiso nga sursuro ni Apo. Iso nga rata nga biyang trabi igat mapantayo iti panang kablaaw kadagiti kakabsat tayo nga nangipaay iti ragragsak da dito yung comment section. Kabsat nga Armando ni kabsat nga boyet ket kadwati at nga biyang trabi kabsat tayo ijay Recuerdo Congregation kuna nakat naimbag nga rabii tayo amin kakabsat kuna na dito ay kan kasjumat kani kabsat nga Meli Pabunan naimbag nga rabii imot ken kakabsat. Amen. Kani kabsat nga Jesus Dakel Batalla Jr. naimbag nga rabii kakabsat watching from La Trinidad kuna na dito ay. Nagyaman tayo mat kini Apo tag kultura nga makatkadwa tayo ni kabsat nga Robert Maranyon manipud pa iti banger nga tao kabkablaaw na tayo iti naimbag nga rabii. Ni kabsat nga Rodencio de los Reyes maragsakan met ti puso tayo. Kabsat kadwa tayo dito kabsat tayo nga manipud DJ Inipaco Congregation ni kabsat nga Randy Bayawa manipud malay bangir nga tao ket akbuy buya tatang biyang terabi ni kabsat nga Linda Iglesia
Kani kabsat nga Greg manuddompok kaw kadwati tangabiyang terabi. Kun ito kanay Amen. bag kan nagasat nga rabii tayo kakabsat madaydayaw tinagan na. Amen. Kabsat nga Emmy Castro shout nagasat rabii amin kakabsat madaydayo tiyos watching from Dumabel Aglipay Quirino Congregation. Amen. Kabsat nga Godfrey manuddompok kaw madaydayaw ni Apo Dios. Iti daytoy manen nga rabii ti Webes kun ito intay panagbuya kan panagdingeg iti live Ilocano broadcast kun ito ni kabsat nga Erica Jane B. Cruz kadwa tayo mo lang tangabiyang ti rabii kun nakat nagasat nga rabii kada tayo amin ay ayatan nga kakabsat kun ito. Amen. Kad kabsat nga Armando tatay pa lang lipasen iti panangkablaw kada iti kakabsat tayo kanang ipapaay iti regregsak dito comment section. Mapantayumat kada ito'y panangbuya. Kada iti naadaan iti panagkasangay na. Intay kablaawan ni kakabsat. Amen. Buyan tayo. Amen. Nagyaman tayo kadagita nga kakabsat nga nay kadwa kadagita nga kablaaw. Amen. Naragsak na panagkasangay kada kayo amin kakabsat. Kaya tatangabiyang tirabii kabsat nga Armando. Kakabsat nga adda dita online platform. Kaya mapantayo mo iti panagdengeg. Kada ito'y may isa nga kansyon nga kaunan nga paggapuan iti binbindisyon tatangabiyang tirabii adda iti paulo na nga agyamanak apo ipay nakatatayo ni kabsat nga Magdalena Fe Penular iti Ricarte Sur di Ponquirino. Dinggit na kakabsat. Amen. Kas makita dito'y lubong, hinarigat biyag ko. Pimong di ko nada, ngem di daamo. Dito'y pusod na panragsak, makita dako mo. Amen. Agyaman nag-apo, kadagiti bendisyon mo. Anda iti salin ko, pagturugak maya. Paraon ket adame, kawes ket adam. Ayat mo, integ mo, pamilyak na urno. Agyaman nag-apo, kadagiti bendisyon mo. Sa anak, anabak ng arwatek keptaan. Amok na panglawak, ngem di ako madaganya. Ket dayta ti kang runaan, magkita dako man. Agyaman nag-apo, ti bendisyon mo kanya. Amen. Ada iti salinong ko, pagturugak maya. Taraon ket adame, kawes ket ada.
Amen. Nagyaman tayo kakabsat. Kakabsat nga Armando, nagmayad na dyo'y mensahe na, na dyo'y nga kansyon. Nagpais mo nga, Amen. dapat nga pagyamanan tayo. Amin nga bendisyon niya. Hindi pa nag-detail. Kunipot ka naging kababasitan, nga nakalaging nga nanakalan nga bendisyon niya, tayo man ala. Kasapunan niya. Nagyaman tayo. Kami ni Apo itinakbahay. Kaya tatangabiyang tirabii, kakabsat, itad kumot ka na ito kadwa kang Anchor na ito yung platform. Kapsat ni Armando. Amen. Salamat ka na po Diyos. Kapsat ni Jonathan. Siyang karot ni Kapsat ni Armando. Manipot mo lang ito yung parang congregation. Kakadwa tayo mo rin tangarabihin ka Kapsat. Nagdaydayaw ka ni Pana. Mangititid ito yung amin nga panag sirbi tayo kani Apo. Gapo dito yung online na serbisyo tayo. Ito yung Iglesia ti Diyos. Ito yung Pilipinas. Sa tagarod kat, mapantayo Kapsat. Jonathan, nagiti comments the chat box tayo. Yakar tayo man Kapsat dito Amen. dito ni Kapsat tayo nga mga ipapaay dagiti mga daton dagiti nararagsak nga comment da Kapsat na Jonathan ni Kapsat tayo nga Ellen Abunan kadwa tayo tatang rabi kasama ni Nelson mga will na yung bang rabi tayo amin madadayaw ti Apunan. Amen. Sama ni Kapsat tayo, Larry Buyat, kadwa tayong manandat ng Arabiin. Ito yung programa ni Apo. Ni Kapsat tayo, Ana Lydia Magallanes, salamat ka na Apo Diyos, kadwa dakat ng Arabiin, Kapsat. Nagati na dumapay, nga Kapsat tayo. Emalinda na yung Bangarabi ka Kapsat, kunana, ni Rusi Gamino, Geraldine Ogian Tabago, Erlinda Gaceta, Barcelo Lapus, R. Oli, nanti ko na dito Kapsat. Na yung Bangarabi, kanyayo, Apo, nga Kapsat, kunana. Kablao, uman sila Brother Jet Batalya, Sister Judith Batalya, and Philip Obena, Brother Steve Timango, and Brother Adrian and Charlie Kaburian. Amen. Salamat ka na po Diyos kaya itang daydayaw da kinapo kan nagiti kablao da para dagiti ka sa tayo lang nagbibuhat at Arabi. Kasama ni adwa tayo mo lang tikap sa tayo Benigno C. Vinoya, Elizabeth Dapon, Dali Labrador, Saculies, kani Charlito Blanco. Amen na yung Bangarabi ko na tayo aming kabsat. Salamat kinapo Diyos kada kita naragsak. Yan ang panagidaton nyo. Nagita nga kablao. Amen. Kabayatan na kabsat. Jonathan, salamat kada kita kabsat tayo nga pagtultuloy ka magtunan dagiti patay ang tibitwen. Salamat. Dakkel nga tulong dayta kabsat. Iti trabaho ni Apo. Salamat iti puso yo nga na naimbuklan nga mamangtad unay dagita nga panagsisirbi kini Apo. Mo susar dagita nga mambanag iti trabaho na. No haan yung masurutan iti patay iti bitwen kakabsat ket adaan ti GCash number tayo dito ay. Mabalin yung nga usaran dayta, dayto ay naka-flash ito yung screen tayo. Ti numero na ka 0912-337-8622. Mabalin tayo nga idaton dita wenno haan tayo nga masurutan iti panagpatay iti bitwen ket mabalin dayto yung nga dalan iti panangiyog tayo wenno panangitad tayo iti tulong. Iti trabaho ni Apo iti financial nga tulong iti trabaho na ta masapol na kita. Ken iti sakop ti Dios ket dakkel unay nga pagyamanan iti iti dagiti sa santo nga gapu ti puso da gapu iti trabaho ni Apo. Tatagarot ket kitaan tayo man kapsat nga Jonathan dagiti may kadwa nga Christian Festival iti Mindanao ken iti ika-32 nga anibersaryo da mo iti Sloop Davao del Sur. Amen. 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 Operator.
Yung turo ng banal na kasulatan tungkol sa Ebanghelyo, tungkol sa kaligtasan, tungkol sa kaligtasan, kabanan ng buhay, hindi nagbabago yan mula noon hanggang ngayon, hanggang sa pagdating ng Panginoon. Amen. Salamat ti bendisyon na niya po, kadayta nga trabaho na. Salamat iti balay, kadayta nga trabaho niya po. Kapsat nga Jonathan. Amen. Yamanak ta si takat takadwa di jay kapsat nga Armando. Si takat ta bendisyonan. Well, Kaday jay nga naglabas nga raramid niya po. may taglogan trup ka brad. Amen. Ken mayat iti nasangputan tayo nga kakabsat di jay. Amen. Amen. So nga sapay lang kada kayo amin kakabsat nga kailukan nuan. Maadaan kayo matitigon daway nga makita ay jay raramid niya po di jay. Kami talaga nga makarit tayo. Amen. Nalalogling sirbikin niya po. Itintay pa nagtutuloy kabsat nga Armando ket mapantayo mo kadag iti announcement pakdaar panggap kadag iti aramid niya po. Into no May 5 ket maaramid iti 10th anniversary iti iglesia ni Apo di Maldown. Mariano Isabela. Daytoy kada itoy dumteng Domingo. Amen. Ket May 5 aramid iti anniversary iti aramid niya po Amen. iti San Mariano Isabela. Kanin to no May 18 to 19 marami ti may isang rabii nga revival kan may kalimang anniversary iti raramid ni Apo iti makapari damulog Bukidnon. Ikararek tayo gid ang Amen. kapsat kanin to no May 26 ket maramid iti may ka-19 nga anniversary iti raramid ni Apo di jay Talolora Palapag Northern Samar. Kaya nagtutuloy nga si kayo ket palpalagipan mi kakabsat nagtutuloy latta daytoy panagkakadwa nga panagkararag tayo. Amen. Iti Lunes ti Rabii alas 8 marami day tabaya Zoom meeting. So nga sapay lang mga kakabsat ket ag-join tayo. No agkakadwa tayo di jay nga agkararag ken dawatan kini Apo dagiti dawat nga kararag iti prayer warriors. Kan kasi mat kapsat nga Armando tayo mga ganan at nga biyang ti Rabii iti maudi nga kansyon nga paggapuan iti benbendisyon ipaay na kada tayo ni kapsat nga Guy Dumrique Tigimba Congregation. Adto ti paulo na nga idaton ko ken ka. Amen. Jesus manugod ko tainayat na tunay kaimpang pangunay idatun ko ng tunay kay bago puso kan karama kaniti amin ko awanan sa bari ngayon lang
pinag-ayayatan. Invento rin po ang Panginoon. Amen. Amen. Agyaman tayo kung ito nagpintas sa kansyon, ngayon tayo nangagan. Amen. Sa pulan nga akas jay iti marik na tayo. Mm. Awanan sa bali, ti intay ay ayaten. Amen. Kadikit ni Apo. So nga tatanga biyang terabi, kabsat nga Armando, kat itit kumot kanyam, dito platform. Sagana tayong garo ng kakabsat, iti puso kan kapanunutan tayo. Ay, pabulod tayo, iti amin nga atensyon tayo. Ito tayo iti amin. Noon natin arabin tayo kat mabalin nga sardagan tayo pa lang. Tayo nga banag kan napatag. Iti biyak na spiritual, hindi may sa katakat. Ito tayo. Tapno ma-absorb tayo amin nga pambanag nga agagaputi langit at bendisyon ni Apo. Ito tayo garo di usaran na tangarabi, iti kapsat tayo manipag pa iti San Mariano Isabela, ni kapsat tayo nga Marcelino Mingo Sr. So namang ipa iti sa ni Apo at tangarabi. Amen. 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 Rabi, Uncle. Damit kanyayo, God. Kamusta Amen. tayo? Amen. Mayat iti audio. Balin kayo nga agrugin. Amen. Yaman na. Amen. Yaman tayo pinapangarap ka tangarap ni kakapsat. Dagon man dati gundaway, tapos tigas na kita iti programa tayo ti platform ti Ilocano Broadcast. Kita agtultuloy dato yun, hingga na siguro madalunan ni Apo yung sublay. Kita gyaman tayo ta ni Apo, papaay na dagitoy nga kababalin wino at aramid, tapos tikas na kita datayo, hantayo nga mamis wino malanganan. Kadagiti sa sao nga makapabilig kadagiti pampamatin ito munggal maysa. Uray ginadayo tayo. Ket nga marami dito nga programa so nga dakil dati nga kwan talagang nagmayat gapot da kakastuyin timod udingal ang gawin nga marami kakabsat nga itingarap kablaawan kayo amin ti nagan ni Apo. Ito'y kakapsa tayo ng isudang naanos, kanayon kong makikita iti nagang angkor, da Brother Armando, Brother Jonathan, kayong nagitida dumapay, kitagyaman na kada kayo kakapsat. Ken, bago tayo nagtuloy dayam, kita maminsan tayo nga abisin kayo man, kakapsat nga tamid tayo, ta mangipaay tayo man ti may nga kararag ket siyak ti mangidalan ti kararag kakapsat. Kararag tayo. Apo, amami, ang manakabalin, kinayat nga Diyos, amang da kayo sa dilangit, madaydayaw tinagan niyo. Agyaman kami kada kayo itiday nga rabi, gapot maramid man Apo nga serbisyo daytoy, kitdawatin mi Apo ti panakabalin ti presensya, ti panakabalin ti Espiritu Santo, kasi kayo Apo ti mangbendisyon daytoy, manipod kadagiti agdingdingig, ken dagiti saan pa nga imawat kada kayo, ken agingganang pakadanunan daytoy nga programa Apo, ket makabendisyon kuma kadagiti agdingig. Ken kastamit dagitoy mangtatarabay daytoy nga programa manipod kadagiti angkor ken kastamit ti aramaten yu ama nga nadalos nga alikamin iti unig ti iglesia nga isu nga mangipait nga rabi iti sasauyo dawaten mi Apo ti tulong ken panang bendisyon yu ken kuana ken da kami amin nga mairaman dagiti amin nga dingig di naman lugar ti pakadanunan datoy. Si kayo Apo ti tumulong ken mangbendisyon. Pinamami nga na langitan, hindi ka pa nagpatuloy, tiwagin ka na malpas, ket pagyamanan ni amin dagitoy nga sagsagot mi ti kakapsat nga isudang mo nang nangipaayeng. Dagitoy nga ron ti dawat ni Ama,
nagaputi panamatin kada kayo Father, tinagan niya po ng Iso Kristo, dawatin mi dagitoy. Amen. Kita sakbay na kita sakbay ko nga basahin dagitoy teksto nga intay nga adalin tatangarap kita lahat dito nga kundaway kakabsat. Lahat dito nga kundaway tapno tikas ta kita agawisak dinoy padamag ko ti maramid nga anniversary. Palubos ni Apo into no Domingo. Kita timayat nga dagondaway nga mabalin nga makaatindar umay kita maawis kayo kakabsat. Yaman ako na itinapo ta nadanon min iti ka sangapulon nga tawin nga kasangapulon nga anniversary nito yen barangay Binatog, Sitio Maldam. Nagyam naman na kiniapo. Ito nga rapi kita manipod idi tatakit at 1 year na kontrakapsa iti nalasatat agayin nga kanubok. Sapay kuma, watik nga kakararangan da kapsat. Kakararangan da nga maitid pumat at tangarapi ken stamit ti salunat ko. Kita gamyaman na taado dagiti kakararag ti may mapanta dagiti nadaan ti saksakit kita gamyaman na ti ngarapi. Kita langarod at ilang ti kasla pangbungad ko nga maibaga. Kita ti adalin tayo katangarapi kakabsat kita mirupan ka dagiti karkari ni Apo. Ado ti kari ni Apo nga mabasa tayo ti Biblia. Yung ti sumagmamanulaeng dato iti maipaay nga mabasa tatangarap ita nabasa amin dagiti karkari ni Apo talaga tigdag. Ado ti mabusbus nga oras. Inte ito nga kundaway ti tapno makaslama patayo madin at kahit nga sa unagay. Makari tayo wino adapay nga kasla agawaan tayo iti panagserbi ginabo mapabilig tayo kuma tapno tikas takit na dito kita sa sauna kita dakil ti bendisyon nga maawa tayo ti inaldaw-aldaw kakapsat ti panagbiag tayo. Kanayon tayo latang alagipin, dagiti sa sauna wino pangako na kada tayo. Ti Diyos kit nagimbag. Langarot kita rugyat tayo nga basa ka dagiti teksto. Mangrugit to sa Isaias 43 verse 2. Kakapsat kastoy ti mabasa. Intulog balasiwin dagiti dandanom dakto kingka iti panaka balasiw dagiti karkarayan di dakanto layusin intuno magnaka alumasat iti apoy saan kanto mapuuran kit di kamit silmutan ti darang madaydayaw ti Apo. Nakita tayo dito kakabsat na dito nga pangako niya Apo, promise na wino karina kada tayo ket ti pagkapaayan na dito kakabsat dagiti laing
imawatin ti parabor. At dadya nga parabor, so dadya inawat ti tao, idi nangigna ti Ebanghelyo, ket namati ti Ebanghelyo, ket na nagbabawi suna kadagiti basbasol nga naaramidan na, ket pinakawana isuna ni Apo manipod iti basol. Ket daytoy nga promise ni Apo, dagito iti mabenepisyo tayo. Mabenepisyaran tayo, babaen kadagiti sasao ni Apo, ito'y madama nga panagbiag tayo. Kitain tayo kadagiti ti Biblia, nagti mabasbasa tayo ti Biblia, kabsat. Ket dagiti talong nga gagayem, kapadasan da daytoy. Da Sidrak ni Misa ket ni Abednego, nagpigad dayjay porno nga maminpiton sa kapudot, ti nagpapudot da dayjay. Tamay tapwak dagiti talong nga gagayem, ngem insalakan na isuda ni Apo. Ano isuda nga binaybayan? Pudno lang jay kunana nga saan nga nasilmutan, manipod ka dagiti pag-anay da, ket hanggang nakuura, nagkudil da, dagiti buok da, hanggang na ano. Pantalang jay literal nga apoy nga talaga, ket da jay literal nga apoy ajay. Nangipurwakan kanya da. Hindi niya purwak ket isuda ti napuuran, isuda ti natay. Kitain nyo kakabsat da nga naramid ni Apo. Ken ito'y naramid ni Apo Jesucristo mismo, kada manipod kadagiti adalan na kadwa ng isuda nga nagbalasay iti tao. Ket madanagan dan tayo may ti bagyo. Ket niriing da ni Apo, tinigday da ni Apo. Ket dagos nga inatipan ni Apo, ti angin, kastabit iti daldaluyon, ket dagos da nga nagtulnog kini Apo. Kitain tayo dagiti nga ramid ti Apo. Saan ka di kakabsat ket talaga nga nakaskas da. Ket nung makuha tayo dagitoy, mangik tayo dagitoy nga sasao ni Apo nga panti kasaramidin na wenno ipakita na kadagiti anak na makapakuha, di ba? Marik na tayo talaga jay panakabalin. Nagmayat iti panakabalin na. Nga marik na tayo kakabsat iso nga iti daytoy nga rabi. Kita diyaman tayo kini Apo. Iti muyo iti kapadasak iti kwan. Ti baybay, ada kapadasak ti baybay. Damit kapadasak iti karayan. Kasla kabuting ko ti kapadasan iti karayan. Kasabali ti ko ti karayan iti pigsa jay panagayos ti karayan, ti danom ti karayan. Kapadasan ti baybay nga nakadanon kami jay bandatinga. Agpacing kami iti dua kami di kaanakak. Ket nagpigsa ti angin hindi nakadanon kay medyo bandatinga. Kita jay baniit min nakaala pa yen. Ti naramid mi jay pidugpog sa atin ta agbagyo mitin abutan kami kasla bagyo jay tinga. So nga nagpako kami nagsublin nagpaigid. Nang kami nakadanon ti igid, di nakadanon kami ti igid. Lumnid adi barangay mita. Nadan ti napunon ti danom. So nga langlangoy mi ajay. Hindi kapadasak iti karayan duma. Di baron ako nga talaga nga nakaingan ako ng basit iti karayan.
duma. So nga dagitoy awanak pa kini ako di. Dagitoy kita karini apo kanya tayo dayta. Karina nga tunggal may sa kanya tayo numabalinsaan nga masagit iti unyaman nga kasla dakes wino datayo kita matay gapo ka dagiti kasjay no adaka kini apo. So nga iti nga kami uray ka dagiti saksakit, di ba? Dagiti nga kasdaw nga kami din ni apo. So nga agyaman tayo, ni apo ta so ti paturid pay kanya tayo. So ti mangkit kanya tayo ti talagang jay espiritu nga naturid. Kadagiti so amin nga panagbiag iti apo nga ngamin ada tayo ti kasasaad iti biag tayo kakapsat nga talaga panakidangadang makigubat. So nga ti kalaban tayo antay nga makita ngin marik na tayo nga ada nga mang padas mangsuot iti pamati tayo so nga agyaman tayo kaya dala ito sa ti Diyos nga manakabalin pinati tayo diningig tayo pinati tayo kaya dahito iti pakinabang dahito iti maitid kada tayo kakabsat nga bendisyon dahito nga kapudi panamati tayo pinapo. Marunong kakabsat kita jaya Salmo 121 verse 7. Salmo 121 verse 7. Ni Yuba salwada na kanto iti amin adakis igaga na kanto takararwam. Yan. Amin nga dakis kunana salwada na kanto salwada na tayo ni Apo. So nga gyaman tayo kini Apo, gyaman tayo ti panaka intipo na tayo ni Apo iti pudno nga pamilya ta ramidin lang ni Apo dayto kadagiti talaga nga anak na kadagiti ada pamatikin ko na naibilang nga Kristiyano na ikamkaming iti pamilya ino na ikamkaming iglesia ti Dios kita ti itid ni Apo kada tayo nga bendisyon kakabsat. Okay? So marunong Jeremias Jeremias 33 verse 3. Kasto iti mabasa kakabsat. Tani
Awagan na ken sungbatan na kanto. Ket ipakitak tuking ka dagiti dadakil banbanag. Ken narikot isuda asaan mo nga amo. Yan. Ti makita tayo kakabsat ti ramid ni Apo. Ket pakita na kada tayo nga talaga dagiti nakaskas daaw. Nga panakabalay no aramid ti Dios tayo. At ti Dios tayo ket talagang isuna ti nangaramid amin. So natin ang parswa ti langit tindaga dagiti. So amin nga da nga makita ti mata tayo tata. Ken dagiti nakaskas daaw nga makita tayo pay. Ken adapay dagiti saan tayo nga amo nga ipakaamunan tupay kada tayo. So ito'y umuunig ti panakaamo tayo iti ni espiritualan nga panagbiag. Iti kayat na nga kakita ni Apo. Iti kasla jimbaga ni Apo Iso Kristo kadagiti adalan na nga kunana nga dadakil tupay ti makita yo. Nim dagitoy kunana. So nga dagijay nga sa uni Apo kakabsat keta talagang makapatinggar nga talaga. Ngati sa uni Apo ket pakatinggaran. Pakatinggaran ken pakababalawan ken kita sumaruno kakabsat mapantay ti Proverbs man ti Proverbio chapter 18 verse 10. Proverbs chapter 18 verse 10. Tinaga niyo ba nabilig sarikidkid tinalintig agkamang kinkwana ken maisalakan dagiti agkamang kinkwana ket maisalakan. Amen. Pudno dagiti kakabsat so nga dagiti amin nga tatao kuma numa niganda kuma daytoy ket pamatyan da ket sumurot da mairaman da kuma iti daytoy nga bendisyon. So nga datayo kakabsat nga datayo nga nakinabang ituyens sa saon ni Apo datayo nga nakapadas bilang kasla kapadasan tayon. Ket datayo tatanti madamang gap-apit kada ditoy nga kinaimbag nga nagapo kini Apo dagitoy nga bendisyon. So nga at patuloy tayo kakabsat ti agserbi nga nabilig. Napinpintas ti agserbi nga nabilig kini Apo. Napinpintas ka sa dijay sila baring-baring nga panagserbi. Ita hantay makaawat iti bendisyon. Ita sumaruno kakabsat mapantay iti
Jeremias mitlaing verse 29, chapter 29, verse 11. Una nga, taamok dagiti panunot panunutik ang may papan kada kayo. Kuna ni Jehovah. Panunutin dati kapyaken saan nga itidakis tapno mangted kada kayo ti inanama na inanama iti mo udi panong palanyo. Amen. Madaydayo ti Apo. Yaman tayo kadagito nga sa uni Apo kakapsat. Malakam tayo nga talaga. Iti grasya. Binubindisyon niya po kadagito nga mangigan tayo, mabasa tayo nga sasauna. Kahit sumaruno kakapsat, kahit ito'y second, may kadwa iti maudi. Iti John, chapter 14, 27, ti Ebanghelyo, ti Juan. Excuse me. Fourteen 27. Tital na ibati kada kayo, tital na itdik kada kayo, saan akas iti panangitid tilubong, panangitid ko kada kayo, saan kumangagpulko ti puso yo, kendi agbuting. Yan. Damit dagiti kas kondisyon nga kahit ni Apo nga aramidin wino pagtulnugan tayo kakapsat. Tapno iti kas takit may ayo tayo nga nalaing ni Apo. Dahito iti imbati kada tayo ni Apo Jesucristo, dahito ital na ibati kada kayo pula na. Italnak dik kada kayo. Sana kas iti panangitid, tilubong iti panangitid ko kada kayo. Amen. Pudno kakapsat nga ti kapadasan tayo kakapsat ket nanipod iti inawa tayo ni Apo. San kadikitan unay nga jay nariribok ti biag tayo. Tal na nga talaga inarit na tayo, di ba? Dagito iti tenda dumapay nga kwan nga bendisyon nga nalakaman tayo. Nanipod iti inawa tayo ni Apo iti biag tayo kita nagado nga intid na nga talna naragsak nga panagbiag gapo at ating Kristo. Nagragsak ti pamilya,
ti pamilya ti awan Kristo kakabsat nariribo magulo madadael dagiti pamilya nga awan ni Apo di ulit ti pamilya awan ti talagang awan ti kapya dikit ti nagulo. So nga ito nga rabi kita giyaman tayo kini Apo gapo kada gito nga mabasa ti Biblia mangliliwa kada tayo tapno iti kastakit adapay nga bumilig tayo nga agserbi ken mamati kini Apo agtulnog iti pagayatan na ti maudi kunana naulit gayam ajay kwanta tayo. So nga patuloy tayo ajay gayam tinaudin kakapsat. Patuloy tayo ti ang serbi kina Apo, ang ingganat panungpalan, ken habang adapik sa tayo, paay tayo kini Apo. Amoy kadagiti sumagsak ti panag meditation ko na daduma. Kung umay dadya umay ada vision nga umay winusir matay ti panunod ko diay espiritu kakapsat diay agnanayon nga kumbensyon ijay nga to ijay langit. Nagmayat ti marikna no itid na Apo dadya nga meditation. So nga gamyaman natin Apo talagang ipapakita na ada agnanay ada jay karina nga biag nga agnanayon ijay langit kita pudno aday nga jay biag ijay naragsak na aldaw ken rabi kita papakita na da jay kumbensyon nga agnanayon tano kitain tayo diba kanya tayo kitindis tayo lang ang kumbensyon. Marik na tayo ti talna di ragsak tayo amin, di ba? Talaga nga na espiritualan ka nga talaga kita marik na dajay nga bendisyon kit dajay karina kit agnanayon. So nga madaydayon ni Apo tatangarapi kada gitoy karina kit daytoy ti nagpatinggaan ti aramid tayo kakabsat kit madaydayon ni Apo kita kablaawan tayo amin kita sublet kada giti angkor tayo ni Brother Armando, Brother Jonathan Baguio Mitin. Amen. Nagyaman kami ang kabsat nga Marcelino Mingo iti panang pausar mo akasarang tayo ni bendisyon kanya Apo tatang biyang terapi. Nagyaman kami iti bendisyon ngayon pa ni Apo tatang biyang terapi agpaisong tikar-kari ni Apo sila yung mapatibker kaya mapaturad iti pamamatik kaya nagpaiso dahil yung bagam kabsat nga si tayo kat tulungan ni Apo kaya kita yung amin nga maglabdabasan tayo so nga nagtangabiyang iti rabi kakabsat kat mapantayon iti kabsat nga Armando dapat iti bagam. Amen. Salamat di pa ng kuyog-yo kada kami at tangarabi kakapsat. Trabaho niya po itangatang italan ti Santo. Salamat unay. Kaya amin kumanan kada iti kararag ti Santo ni Apo. Kakatuate kung may kararag tayo iti trabaho na. Ganda giti dat dumapay nga trabaho ni Apo. Salamat akapsat tayo nga Marcelino Mingo Sr. kan nagiti operator tayo amin nga natilikod ti programa iti dalan ti Santo iti Iglesia Diyos iti online broadcast tugtuloy ko mga suportaran tayo kakapsat iti trabaho niya. Amen. Ket mapantayon iti maudi nga panagkararagan kakabsat siya ko iti mga idang ulon mami nga manakabalin kada kami amin Apo yaman kami tatangabiyang terabi iti kinasyahat mo kada kami yaman kami nabalay gimanan dahil pero aramid mo na Yaman kami kada giti intak dermo nga adipam manipod kada giti nagkankansyon
kan kada iti nang ipapay iti sasaom na tangabiyang terabi apo dawata mi sapay lang kumag iti nakangeg iti pwesong nga susuro ket tignayam iti puso da Amen. sikamat ket awaten da iti panagbiag sapay lang kumakada kami ngay mawat ken kan apo ket maaramid mi daytoy nga bilbilin mo apo tapno lalo kami pa nga mapaastig ken iti hindi kami pa nagsisina sige iti kumadwa kan ti maysa kan maysa kundi iti dinawat kan panagyaman mi tinapatid na namin ni Apo may Jesus. Amen. Amen. Salamat na 64 viewers tayo, nga consistent nga nagpuya ka tayo. Kan kada kapsat tayo mo lang tayo Ilocos Norte, ro niya sa dalan ti panakaisalakan ti Radyo Karuba. Amen. Ikasaportaran tayo mo lang dayta nga trabaho ni Apo tayo Ilocos. Kan dagito may nga kapsat tayo, nga ako mabkablaaw, gingga dagiti nga oras. Salamat kay tayo kapsat kanya tayo amin. Ni Apo ko matibang bendisyon pudno. Iti puspuso tayo iti amin nga trabaho. Ito iti ragsak di pa nakisalakan ti tayo kapsat. Good night. Ayan nga kapsat kan God bless you all. Amen. Ganun gusto maramdaman ka kapsat. Bye-bye ka kapsat. Amen.